Адамна хаа деза, хӀара Ӏилма иза дин ду. Нахана хьалха дешна стаг ву аьлла вазвала везаш вац, цаьрга хьайх мухьаддис, Ӏалим, шайх бахийта. И цӀераш АллахӀана хьалха чуьркан тӀеман мех яц. Хьо тӀаьххьарлера новкъа ваьлча, ерриге цӀераш хьоьх юьсур йолуш ю. Хьуна ма мотталахь мухьаддис, хьафиз, воккха Ӏелам стаг аьлла цӀе хиларх и тоьлуш хӀума ду, оцу цӀераший АллахӀана хьалха цхьа а мах бац шуна. Хьо дӀаваха новкъа ваьлча, и цӀераш хьоьх юьсур йолуш ю. Хьайн дегӀан кечам бе, хӀара Ӏилма дин ду, ловзар дац. Динехь ловзарш дац. Хьо сийлахьчу АллахӀана хьалха дӀахӀуттур ву и цӀераш йоцуш. Бусулбачу нехан амир аларал лакхара дарж дуй? Бусулбачу нехан амир хиларал йоккха цӀе хир юй? Иштта хилла волу Ӏумар ибн ал-Хаттаб ша лечу хенахь Ӏадитина-кх и цӀе. Шен кӀанте ӀабдуллахӀе ца элира цо шен бесне оцу лаьтта охьайиллахь. Элчан юххе, Ӏалайхиссалам, ша дӀаволлийта лиъначу хенахь, шен кӀант ма вахийтира цо, бусулбачу нехан нана Ӏайшат йолче. Хьо бусулбачу нехан амиро ваийтина ма алалахь, со тахана дуьйна бусулбачу нехан амир вац хьуна. Со бусулбачу нехан амир вац хьуна, охьайиллахь сан бесне оцу лаьтта. Шегара и дарж охьадиллира цо. АллахӀан гергахь цо пайда бийр бац. Хьо милла валахь, халиф валахь, паччахь валахь, король валахь, АллахӀан гергахь цхьа а мах бац цуьнан. Ӏадита и цӀераш. АллахӀан гергахь хьан Ӏамало бен пайда бийр бац хьуна. Варелахь, имам ву, мухьаддис ву, Ӏалим ву бохуш и цӀераш лехарх. Царех цхьа а пайда бац хьуна къематчу дийнахь АллахӀан гергахь. Ӏадита и цӀераш. Тахана хьо хьайн дегӀан кхелахо хилар кхачаме ду. И ду дин. Ма ӀегӀало оцу цӀерашх. Тахана сайга валар кхачале со дийна а волуш, со вазвеш сайх йоккхуш йолчу муьлххачу цӀарах дӀакъаьста со. Ӏадита и цӀераш. Ӏамо ма-деза Ӏилма Ӏамаде, цу тӀехь къахьега, цуьнца Ӏамал е, и дӀа а хьеха. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.